шановні телеглядачі, від спортивної частини ранкової команди «Донбас Лайт». Це рубрика «Сіли встали», де ми прокидаємо вас за допомогою запального спорту разом із фітнес-тренеркою Оленою Файзуліною. Цього ранку не виключення, тож відкривайте оченята і гайда займатися. Олено, що будемо робити сьогодні? Привіт, світ! Доброе утро, страна! Сегодня продолжаем активно работать над своим телом. И на очереди у нас сегодня пресс. Ох, Олено, прес – це найболючіше питання у спорті. І, шановні телеглядачі, зі мною будуть погоджуватися. Адже завжди, знаєте, ми шукаємо недоліки десь на животі. І завжди нас там дещо не влаштовує. Але Олена знає, що із цим робити. Тож давайте не відпочивати, а працювати. Итак, сегодня базовое повторяющееся упражнение у нас будет бурпи. Надеюсь, ты не будешь плакать. Вы еще не бачите моих слез? Несіть кто-нибудь цибулю, бо вона нас зараз змучить усіх. Оле, ну ти ж знаєш, як я ненавиджу бурпі, ну навіщо ти на найболючіше? Поэтому ты делаешь с прыжком, я делаю более легкий вариант. 20 раз впереди. Я плачу, але роблю. Поехали. Хорошо, 20-й раз и опускаемся сразу на пол. Упражнение на пресс. Сейчас мы делаем сетап 30 раз. Напоминаю, что обязательно мы ручки кладем на пол, максимально растягиваем пресс и на прожатии останавливаемся в диагонали и прожимаем максимально пресс. Давай краще покажем, бо розповідати мы можем долго, а вы ничего не зрозумієте. Последний раз. Хорошо, закончили. И встаем быстренько на бурпе 20 раз. Лише 20? Чи всего? Всего. Поехали. 20. Последние бурпе. Хорошо, закончили. Опускаемся опять на пол. Упражнение на пресс. И я сподіваюся, что это не сетап. Нет, не сетап. Мы ложимся на пол, ножки наверх и рисуем буковку О. Я думала, ты пожартувала. Яка О? Вот именно так. Свет, О, у тебя очень хорошо получается. Давай попробуем написать твое имя. Ого, це и зірочку задачка. С. Так. В. О, Боже. Е. Т. А. Пишемо короткий варіант, бо наповне нема сил. Фух. Данное упражнение необходимо сделать 30 раз. То есть нарисовать 30 букв О. И в конце можете свое имя. И бурпі. Знову. Снова. Поехали? Поехали. Последний раз. Закончили. И опять опускаемся на пол. У нас последнее упражнение на пресс. Сейчас это будет диагональный пресс. Когда локоть у нас на полу, коленочка подтягивается к груди, мы максимально прожимаем по косой. На словах звучит дуже просто. Давайте спробуем на справе. Thank you.
Итак, последний раз. Хорошо, закончили. Данное упражнение мы делаем 30 раз. І таких повноцінних 4 круги. Начали багато повторювань, але, шановні телеглядачі, вам буде цього досить, аби відчути прес. Якщо системно повторювати ці вправи, то, можливо, вже за деякий час ви побачите умріяні кубики. Смотрите, сили встали і займайтесь вместе з нами.